Hola chicos, bueno, aquí os traigo otra cosita que hemos hecho. Esta vez me he hecho un ventilador con latas de Coca-Cola. Busqué esta base que encontré por ahí, así redonda y tal, y con las latas las recorté, claro, y lo fui pegando lo que es la parte de abajo. Esto ya es una lata doblada, haciéndole la forma del cucurucho, y esto es media lata para hacerle la boca, y detrás lleva el motorcito. Y esto pues lo corté unas tiras finitas, se las pegué ahí, le hice la hélice y tal, y la verdad que está muy bien, mira. Y luego ventilador para el verano, para no pasar calor. Y la verdad que está chulo, ¿no? No, y da fuerza, ¿eh? Bueno, y el logo que hoy os traigo ya otro, me quedan pocos ya, tengo que hacer más. Este hemos hecho el de Aquaman. Este me ha salido guapo, ¿eh? Esto que lo encontré por ahí tirado, que era gordo así y tal, y el color que tenía me gustó un montón. Digo, coño, me dio la idea, digo, pues este para hacer el de Aquaman. Y bueno, ya está el resultado. Pues nada, chicos, ya iré subiendo más vídeos. Chao.